La selabang so video bangke la ke RSS atum kicun pontang alam si ilitum cepaklang pon thuluna. La si RSS atum non la bangso BJP sarkara bangke alang tum si rule pon lo. Alang tum non pinang an akicun pon ilitum tek pon long lo. La bangso India long tame pir the adang India aso atum ana bangke nang kroy du nang ji. Alang tum ake manglo la pen alang tum ake kroy arnam. Adhorom arnam aphan selang tum ke jase met cipat hilong nang ji puselang tum ke arji ding kroy pen ake mang. La so po selang tum dhorom alam tamelang tum ke vandetiti. La pen alang litum adhorom pen akaprek adhorom aphara bangke pathe ponlong le. La pen la tum aphan itum India long bangke bipon pedat nangji la an salang tum ake mang pondo. La si non RSS tum bangke nangke pleng do olo. BJP sarkar haidet pen. Ke chengsia bangke tangka nang lar plot lo. Tangka lar plot lo. Aduk abitami alang tum long chokha prong nang kok lo. Kedam tanga tangka an abari matangka an bangke mi paciplong at paciwar elo pacurhang jolo la an ke pasung boy phet ame la haya ki sung munitum ke phok chot aninga mek bang cipadu thekede la pen adun thu bang thulo je corona la to ko anone sila bangso corona tame bimar amen NC paklang lo kedo ke thagata ko ani litum chedam chewang long le tangka poisa bengalong ke do antame kachen namjik olaidam ya phanta sungpik lapen lahai a beng mitha tangka cholai ya phanta me biji akar nangi tangte mang humi melo tangte bimar ke dokumen pupe bimar akar pupe kopi plangje ma pu nora bangke thang ta le pawidet rara phan ka chong thui ke pasung chot jakong ka pa bu phan chot nora bangso a corona a biji akar a dokumen non kopi lo ale thang ta bi matili lapen ako wang thulo ata ka wi lapen pinan ke do piso ke na tuma phan phatek ke beng ata ka wi pinan ke do lapen piso ke na tum ko ano ka pherena ko ano ke patuna lana kisung ta wang setame muni tum la hai akisung aphan tingni de lapen ako wang thulo UCC implement ji pulo UCC ke ili tum karbiang long 6 nura lo ke nangrun e pusi siam tu ram lo hang pulo nono ba nangruni kali nangru lab lo kedam tan ke binet amai long pen NUC pipon pen parliament long hadak ciparai lo je krisana tuma phan ke ST ci tok long le tok pon long le ST ke ci tok to an phana cancel nangi la so puthak haladak cepaklang dulu. Lapen karbi hong hari. Cholki chupiyo. Jadu montro bang ke klem long lelo. Sang kelang lahai ke klem long lelo. Laki kedam tang bandai awareness pilo. Ahok lo no bang nang le elo. La sinono bang ke karbi hong hari tame aron lar popu nono bang ke nang paklang elo ke. Karbi hong hari pu ke non ke ir elo je hempu pusi non ke ir popu nang paklang elo ke antela ke kumara bijilo malake RSS tuma bijilo pini krisana phan target lo honghari phan target lo nile ke dam tang tamela bangso video selam lo je karbi honghari pu amen ke la je bang kini ke ning sam nunde la penche don de pulo stemela bangso video ki pitame karbi honghari an ke 80,000 a population do setami hara daga bang ke lang thua bang ke sui trok siner keve nili sa so patha bang ke nili ki pudami bang ke karbi hong hari atum che ladun pomala che don pomala karbi hong hari puke chi dang ne lo je hempu puda choklo puka che don mala la bang so video un answer tha la pen la so video ke kache pare isi bang ke awareness ki pi alam matidi setame la bang so putha tame chelang mangwe
kopi atomon si ke wang ma kopi si non abirta nang ka lema kimi ma ke no ma pula bangso birta bangke chipi wang ve chela wang ve la pen chiri wang ve la se le matha lo la ke karbi hong hari pu do delo hempu pu si ke melo putong ka chedon ma pu sin le ke matha da nale tum pulo je konasi karkli kapi to ma phan pavede ji pu ke tok do ma puta hailo la ke pupe la ke thanta puta hailo setame angkung ba ga wang elo non je karbi hong hari pu ke binang ne lo je hempu pu si chi nang po pu ang thek bang wang elo tatel anang deng nang li tang at pc pinin li ke than la pen a kapre kapre tum ke than tambe la ke pachu bai pulang pulang te la ke mochi pa jut ko kan chalo la ke same karbi hong hari pu pen amen pen larsi hempu pu ke lar bang ke la ke chok chi la ke pir thekang duk pen non pir thekang tangan ta karbi hong hari pen se arja bom lo selabang so puthau bang ke prabjin pe la ke cepake nun sararak nang ila pen paklar nun sararak nang ila ke lake ke dukli babang ke lake chokchi lake tum karbiaro na jutang karbi hong hari haku pen pirthe thip dam pen akhai mate aniyom ni tin nang ka pavir ji ang thek lo lake prabjin bela ke nang pavir pu lake la so ucc long bang ke la pen aku wang thu lo ke dam tang ani si vesi joint ministers committee potung che sengsi ladak bogojana long tame pharo mene tum phan ani si vesi jutang pachok lo jutang klem pilo la so puthak tame hadak paklang dak lo lake rss tum ta tala tum si kapin chong lo tantela pulo plong te lake mo joint ministers committee latum chipang tangrak penajok pini jutang jubat ki klem tame rong rup rong ro mithang ahem long klem long la data haipo joint ministers committee to malong register enunsi agreement chetok dun si ani si pithik si elong ahem mate bhare bhare ahem kim si jutang ki klem jita hadak si rs tum si pangri ponpo yoga ki klem lata bang ani si vet kado we kar biang long chot kali modi pencenglok da assam himonto pencenglok tim kar biang long pencenglok muhila tum pencenglok lahai tamino na bangke adi sivet rss to make mang bang pachun phul si alang tum ke political power money power political long ki pi keron ke bak ais ki masot ala tum chara atsi alang tum adhorom ke chepang tangi leper ala tum make mang pachu je phan nami et non da 25000 atangka pana joksi mohila tuma phantan nam delo je rss tum akimang mate exercise la pen lahai ajutang ala tum padeng nang kok paklem nang kok kasi non ke ban jilang da dopik jilang kasi nilila so chatai long pen ke chuni re bangke kadu we karbiang long ke theke ding tum tami cherok tok pen reset pen ke do thekja phansi nili chuni rilo la pen metha dorom aniti la pen ajutan juba la pen aron itun karbi kasto merelo do ansame kirindun pe me ki thik dun pe me kacharai dun pe me ya phansi nali tum kadu we phana chuni rilo la pen karbiang long tame ajar adhorom akhai ta do tame dhorom alam la ke dhorom lo anutin arnam ta pakroina pachiki nang pardom na setami mithang karbi kasto merelo la pen mithang ajutang jubat apindenga bangke chipang bobida nangi lapen mithang 6 sedur ardo 6 sedur paragraph 20 ateng pen longle phelang pen chenglok lapen niom niti pen chenglok adui hoi pen chenglok ili tum charai kom paminang ji lapen labangsok 6 sedur paragraph 2 sub paragraph 7 arora teng pen kikim council labangsok council itum charai pam minangi lapokali pulang te ditum labangso karbiang long autonomous council 6 sedur pen kikim a council bangke ili tumaphan diop det po la pen pavedet pavil det po kachi pusi karbiang long puchot po setame ili tumke bangaban asot si donang po bang senang pangri po jom si bangaber dosrat hoi po te anutina karbi tum tame reset pen cherok tok pen le ili tum
dura ilitum ke ceri nangi ke nang sot lapen ke chok cha dem ke ilitum ke ladun ni lapen ke pakla dun ke nang sot la sini la bangso chadai pen la bangso video ke salam pen ke nalitum jong si mesen pulong te la bangso video un ana bang ke share tha lapen ke lang me tum ara phan chuni lo tini ni pen subscribe tha aka prega video tanla tum thek bon long bom po lapen nili chatai long pen tum long pon bom po nili lam thela pansi ri be check po kardong